batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. All Rohingya Scholar Group or tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne misá hotá hoónor ki waid, misá hotá hoilé Allah subhanahu wa ta'ala sáza ki dibo de, e somporke baiththá gorí hotá hoibolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiin keram, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre ziyán zuban diyé, zuban yíanottú añáráttu sob somoi nite fitte hásá hotá niyola foribó de. Zuban yíanottú zodi añára zeén eén hotá niyolai de óile, ín Allah subhanahu wa ta'ala hañsé rekod táibo, ín Allar hañsé mahfúz táibo, tohón añáráttun jahannamor mustahek bana foribó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá sahih hadisor maze hoiyé, "عليكم بالصدق." Rasule hoódde, "Ummot, tuáñra nizor uore hásá hotá hoóare lazim gorí lo." Ala ibá elzamolla aiccé. Tuáñra nizor uore hásá hotá hoónore lazim gorí lo. Kiyólla? Nobiye karon boyan gorédde, "فإن الصدق يهدي إلى البر." Kiyólla? Hásá hotá ziyán asé, yáni maincóre bálair híkka rasta dahá de. Tóile hásá hotáye maincóre rasta dahá de hoóikka bálair híkka. Ar, "وإن البر يهدي إلى الجنة." Bálai hoódde híane maincóre rasta dahá de jonnotor híkka. Hólasa hotá hoité gile, añára zodi hásá hotá hoóidde óile, añára jonnotor mustahek boni fariyum. Tóile añára hádis ibáttu buzí faillám de, añára zodi duniyar maze hásá hotá hoóidde óile, añára jonnotor mustahek boni fariyum. Qurane Korimor maze Suratul Maidar maze Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله, Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, "هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا." Qurane Korimor ayat Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, kiyamotor din yián eén ekkán din, zedin yiánor maze zará duniyar maze hásá hotá hoiyé, e manúic íinoré ítara hásá hotá hoiyé de yíane nejat dibou. Zará duniyar maze ki hoiyé, hásá hotá hoiyé, hásá hotá hoiyé de híane aziya din yiánor maze hásá hotá hoóiya ókkolóre nejat dibou, jahannamottún halasi dibou. Aró ki hoór, "لهم جنات تجري." E hásá hotá hoiyé de hítarallá buli eén ekkán jonnot, "من تحتها الأنهار", ze jonnotor nise nahár ókkol jari asé. Tóile añára duniyar maze zodi hásá hotá hoóidde óile, añára jonnot zai faijjum, jahannamottú halasi faiyum, ar Allah taala ze ekkán jonnot dibou, yían eén ekkán jonnot, ze jonnotor nise nahár ókkol jari táibo. Tóile añára duniyar maze zodi hásá hotá hoóidde óile, jonnotor nise dudor nahár, modur nahár, cárabor nahár, fanir nahár, e sair kisimma nahár jari asé de, endilla ekkán jonnot Allah subhanahu wa taala ye añáráre dibou. Ítalla añára Qurane Korimor ayat dahár sótte buzí faillám de, añára zodi duniyar maze hásá hotá hoóidde óile Allah añáráre jonnot dibou. En keén jonnot? Jonnot yíanor nise nahár ókkol jari táibo. Jonnot yíanor maze gile ekká gorí dó baári no foribó. E jonnot yíanor maze zai faron, yían ekká dóñr kamiyabi. Toi yar fore buzí faillám de, duniyar maze zodi añára hásá hotá hoóidde óile, hásá hotá yíanor duara añára jahannamottú basi faijjum. Ar Allah subhanahu wa taala añárar loi ki óibo? Razi táibo. Kurane Korimor oinno zagar mazé asé, Allah subhanahu wa taala hoiyé, "ورضوان من الله أكبر." Allar rezamondi hoóde yián duniyat ahératot zeduggún niyamot ókkol asé, ín beggúnottú aró boro. Etolla añára zodi duniyar mazé háñsa hotá hoóidde óile, añára jonnotor mustahik boni faijjum, añára jonnotor mazé zai fariyum, báiyain ókkol. Yar fore hádis ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا." Manúic zottót duniyar mazé háñsa hotá, nitti fitti háñsa hotá hoó, sob somoi háñsa hotá hoó, háñsa hotár mazé moza táke, hoóde manúic íba Allar nozdikor mazé siddik buli hoi leká ói zagói. Zetún foijjonto manúic íba háñsa hotá hoót táibo, misá hotá nohoibó, háñsa hotár mazé moza táibo, hoóde manúic íba hétun foijjonto Allar nozdikor mazé siddik buli hoi leká ói zaibói. Siddik buli hoi leká ói zaibói. Tóile añára duniyar mazé zodi nitti fitti háñsa hotá hoóidde óile, misá hotá nohoóidde óile, Allar nozdikor mazé añára siddik buli hoi leká ói zaiyum. Yar fore nobi hoódde, "وإياكم والكذب." Tuáñra misá hotáttu dure táko. Tuáñra hás gorí misá hotáttun baso. Kiyólla, "فإن الكذب يهدي إلى الفجور." Misá hotá ziyán asé, yíane maincóre rasta dahá de burair híkka. "وإن الفجور يهدي إلى النار." Burai hoóde yíane maincóre rasta dahá de jahannamor híkka. Tar mane kúlasa hotá, añára duniyar mazé zodi misá hotá hoóidde óile, añárattú jahannam za foribó. Hotá buzá giyé né ze? Te hádis ibár céce asé de, manúic zottót duniyar mazé misá hotá hoói hoói táke, hoóde íba Allar nozdikor mazé kazzab buli hoi leká ói zagói. Tóile añára duniyar mazé zodi háñsa hotá hoóat tákidde óile siddik buli hoi Allar nozdikor mazé leká ói zaibói, misá hotá hoóidde óile kazzab buli hoi leká ói zaibói. Etolla Islami córiyotor mazé misá hotá hoódde hotá yían bicí dhoóñr guná. Etolla báiyain ókkol, Islami córiyotor mazé háñcaibolla de misá hotá hoó nazayes nái. Wailun, Allar nobi hoódde maincólla buli halakiyot. Ze maincé misá hotá hoó, "ليضحك به القوم", maincóre háñcaibolla buli. Maincóre háñcaibolla buli misá hotá hoó de manúic ínolla buli Allar nobi hoódde wail nemi jahannam otóba halakiyot. Tóile Islami córiyotor mazé maincóre háñcaibolla de misá hotá hoói no fare. Yá eén zagar mazé añára nitti fitti misá hotá hoói táki. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taalaye ei misá hotá yíanor duara jahannam dibo de noné, añárar jonno zai no faijjum de noné. Etolla añárattú misá hotá hoó de yíanottú bicí basa foribó báiyain ókkol. Islami córiyotor mazé ei sairgúa surot eén asé, ze surotor mazé misá hotá hoónnan jayes. Kessú ulama ókkole yíanottún misá hotá no, touriya murad loiyé de asé. Baharhal, hádisor mazé lofzó kizib aiccé hásiyote, sair surotor mazé misá hotá hoónnan jayes. Ek surot óiye de, zamaiye bouwore, bouwe zamaire misá hotá no hoódde óile girossi báñgi zaiboi. Hotá bála gorí buzíyon. Iín yar age boro boyan goijjílam. Toóu misá hotár boyan solor hásiyote hotá yían sáf gorí de. Zamaiye bouwore misá hotá no hoilé ba bouwe zamaire misá hotá no hoilé girossi báñgi zaiboi. Eén hoódde óile zamaiye bouwore otóba bouwe zamaire misá hotá hoi faribó. Sob somoi no, nitti fitti no, hotáye hotáye no. Girossi báñgi zargói de óile. Misá hotá no hoódde óile girossi báñgi zaiboi, eén hoódde óile e surotor mazé zamaiye bouwore ba bouwe zamaire misá hotá hoit faribó. Ek surot. Dui lombor surot óilde jihador mazé gilé. Musolman ókkolottu hátiyar hom. Kafer ókkolore misá hotá hoi faribó, añárattu hátiyar bicí. Añára bicí powerful manúic. Eén hoiyóre kafer ókkolore misá hotá hoit faribó. Yián jihador mazé gilé jayes. Otóba asé de zagar mazé, kaferre hoiyé de ki añára folana zagar mazé así. Ze zagar mazé asé, hé zagar no hoó, oinno zagar mazé asé buli hoiyé. Iín jihador mazé jayes. Tóile dui lombor surot íba. Tin lombor surot óiye de, duwá maincé hoijja bazáiye. Dekédde misá hotá hoódde óile tará gom ói zaiboi. Eén hoódde óile misá hotá hoóiyoré hítararé gom gorí diya Islami córiyotor maze jaiz. Duwá maincé hoijja bazaiyé, tararé zodi misá hotá hoódde óile gom ói zaibo hoódde óile jaiz. Mesalan, duizon maincé hoijja bazaiyé, ezzone zai hoódde, tui zibálla hoijja bazaiyós íba beci tor taarif goré. Otoso íba taarif nogoré kintu. Taarif nogoillé yó gom ói zaibolla tor taarif goré. Endilla hoóiyoré misá hotá hoón, ba bana dibolla misá hotá hoón. Islami córiyotor maze jaiz. Bonibó de óile, misá hotá hoódde óile ítara gom ói zaiboi. Ítara boni zaiboi, yián hoódde óile bana dibar niyote misá hotá hoón jaiz. Sair lombor surot óilde, misá hotá nohoilé mari félaibo, misá hotá nohoilé haçi félaibo, misá hotá nohoódde óile zanor uore hótara asé, zan zaiboi, mari félaibo, haçi félaibo, en hoódde óile haçattú basibólla, mane ze kotolottú basibólla buli misá hotá hoón jaiz. Toi Islami córiyotor maze e sair surotot misá hotá hoón jaiz de. Yar baire misá hotá hoónnan Islami córiyotor maze jaiz noó. Onorár somazor maze bica kinar maze yó misá hotá, hote hote misá hotá. Ítalla báiyain ókkol, misá hotá hoódde yián deóñr ekkán guná, yián deóñr ekkán bodda guná, ze gunár duara añárattú jahannamor mustahik bana foribó. Ítalla báiyain ókkol, zeddúr fari heddúr añára misá hotáttu basiyum báiyain ókkol. Allar waste. Misá hotá hoóde yiáne tuáñre jahannamor mustahik banai dibo de no né. Ar jahannam hoóde beci azabor zaga, beci azabor zaga báiyain ókkol. Ítalla jahannamor oin, duniyar oinottú aró 70 guna beci. Ítalla báiyain ókkol, añárattún jahannamottú basibálla buli duniyar maze misá hotá nohoó foribó añárattú. Duniyar maze añára misá hotá hoóidde óile añára jahannamottú basi nofaijjum, añárattú jahannam zaa foribó. Ítalla báiyain ókkol, añára duniyar maze sob somoi háñsa hotá hoiyum, misá hotá nohoiyum. Nitti fitti háñsa hotá hoiyum, misá hotá nohoiyum. Allah añára beggúnore misá hotá nohoibólla toufik dan gorouk. اللهم آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.